scéal agat. Yeah, like níl aon ach bhfuil mé acur glórfos tapa chugat. Ah, man, like tó gachród thar cion I Beirlín go dtí seo. Ach, yeah, is dó I, like, níl leis seo a bhí mé ag súil in áirire. Like, níl sé ró éasca a bheith ag bosscoil. Like, an rud, níl an urid sin daoine thart. Agus an creadtá ach is mó beocht go Devon itá I lug dubh nach bhfuil sin cracáilte. Agus, yeah, like, caithí mé ará is fíor an méid a deirtear faoina daoine. Just, like, níl siad ró chóirdúil. Agus ní hinna na gnáthamh ó síolta. Ach, ar é nós, níl mo chás tugus suas fós agam. Agus, you know, bhí gach duine ag rá roimh a tháinig mé meas tú an é seo an taim ceart le dul ann, agus níl focal gur mána seo agat, ba sé sin an deacair ort, blá, blá, blá. Ach, like, an mai an taim ceart go deo ann leis an domhan a thaistil agus aithne a chur ort féin? Ní bhaith. Ach, níf, just ba duine éigin I gcónaí ina dhé ort. Ach, ón lá sin, an 3/2009, nuair a thocrad mé gan é nuacht a léamh go deo arís, tám I bhád níos fiar inam féin. Agus inis, tá is agam, cuma chad a thurlóí, go mbeidh chuile rud ceart. Ach, éislam, le caithfí mé imeacht ach ba mé a caint leat. Sláán!